Pero no entró a Tenosique. Aquí están haciendo la terminal, mira. Por eso no hubo parada aquí, porque apenas están haciendo la terminal. Esa es la de Tenosique. Mira, ya les pusieron Oxxo. Sus casas son de lámina. Y nada más unas cuantas para allá y unas cuantas para acá, ¿eh? Y allá, y ya se acabó. Ahí es Tenosique. De aquel lado le puedes